Juumuuaraanermiit toqungasulerinermut. Saanami portørit ilaat juumuuaraanikuupput tamarmillu toqungasulerisarlutik. Ilaatigut taakkuupput Saanami portørit suliarisartagai. Dronning Ingrid napparsimavissuani ulluinnarni Saanamik taasartakkatsinni portøri Ludvig Larsen sulisoq malittarissavarput. Paasiniassavarput suna piumasaqaataanersoq portøritut suliniaraanni, sulerisarnersut, sunik sulinerminni atatillugu atortorissaarutiginerai, qanoq suliffitsik misigisaqarfiginerai, kiisalu suliffimminni pitsanngorsisinnaanerannik naliliinerat. Ludvig Larsenip oqaatigaa Saanami portørit aalajangersimasut 17-iusut inuusunneq 20-t sinnilaarlugit ukioqarpoq utoqqaanersarlu 61-inik ukioqarluni. Agguaqatigiissikkannernera immaqa 30, 28, 30 akornanniippoq agguaqatigiissinnerani portørit ukiui. Ja, portørit piumasaqaataavoq kørekortereersimanissaq, kujataasa marluk iluanni. Timikkut tarnikkullu nukittuunissaq. Taama taassuma saniatigut illoqarfik. Nalunngaatsiartariaqarpaat adresse sumiiffii, illoqarfiit sumiiffii taakku nalunngaatsiartariaqarput piumasaqaataavoq sakkortuumik. Taava pillangaasimannginnermut allagartaqarnissaq taanna, ren straffeattest, taamatut taasagarput. Taakku saniatigut aamma uanga eqqaalaarusuttarpara ilaquttaninngaanniit tapersersorneqarnissaa aamma. Taanna pisarialorujussuartut taama isigisarpara uanga. Soorlu tapersersorneqanngikkaanni suliffik aamma nuannerunnaartarami. Ilaanni soraanngitsoorluta ingerlaannartariaqartarpugut maani piumasaqaatit pissutigalugu ikinnerpaamik inuit pingasuujuaannaavittariaqarput maani illup iluani. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu. Napparsimasoqarsimappat allanilluunniit peqquteqarluni suliartorsinnaanngitsoqaraangat afløserinik pissarsinngitsooraangatta arlaat suleqqiinnartariaqartarpoq ingerlaannarluni. Ilaanni 24 timer ingerlaannaq sulisarpugut. Tamakkua pissutigalugit taava pisarialorujussuuvoq ilaquttaninngaanniit tapersersorneqarnissaq tassuunartaatigut. Sooruna portørit ilaat juumuuaqqanik taasarissi? Tassa juumuuaqqanik taasarpugut ukiup ingerlanerani ataasiaannarata ambulancemi, imaluunniit ambulancemi nioritsiannaq ernisarfimmi apuunnatik ernisut. Portørit naammattoortarnikuuaat aamma. Taamaammat ilai juumuujunngikkaluartut juumuuaqqanik taasarpugut. Ataasiinnaanngitsut ukiup ingerlanerani ernisitsinikuupput ambulancemi. Nalunngiliuk qanoq misigisarnersut taamatut juumuuaraanni? Ja, nalunngilara qanoq misigisarnersut, uanga misiginikuunngikkaluarlunga kisianni uuma misigingajaannarnikuuarput isitsiaannavilluni erninikuugami. Taava kisianni allat oqaluttuartarnerat malillugit nuannersupilussuuvoq misigisaq. Nammineq ernisillugu ila ambulancemi. Misigisaq oqaluttuassaarpianngitsoq iluatsillugulu taanna inunngortitsineq. Ernisussiussagaanni suna piumasaqaataa? Eqqilueqqissaartariaqarput atortut. Imaattoq ambulancemi fodbakkeqarpugut. Taakkua fodbakkit ilinniarnikut kisimik pikkorissarnikut. Imatut ilinniarnikoqanngilagut ernisitsinermut. Taamaallaat oqaluttuunneqaannarnikuuvugut portørit laminiinnannguit. Ernisussiussagaanni fodbakki imai nassuiaanneqarnikuupput qanoq atortagaanersut. Portørit ilaat juumuuaraallutik misilinnikuuai tamarmillu toqungasulerisarput. Ludvig Larsenip oqaatigaa ukiumut agguaqatigiissillugit ullut pingajussaat toqungasulerisarlutik. Nunatsinni peqqinnissakkut nakkutilliisut ukiumoortumik 2003-mi nalunaarutaani allaqqavoq. Issuaaneq nunarput tamakkerlugu nalinginnaasumik toqusut 350-iusimapput. Imminornerit 43, ajunaarnerit 38, toqutsinerit arfineq-marluk, paasineqanngitsut arfinillit, katillugit 444. Nalinginnaasumik toqusartut 25 procentiisa missaanniittut kræftimik pissuteqartarput. Aamma allat 25 procentit uummatip taqqaasigut qarasakkut aanaartoorneq ilanngullugit pissuteqartarput. Issuaaneq naavoq. Toqungasulerisarnigut immikkuuluttunngorlugit taagorsinnaavakka sakkortussusai. Soorlu ila afdelinginni nalinginnaasumik napparsimasut toqusimappat, afdelingini annittarparput toqusut inaanukaallugu. Taakani illaartitsimmik eqqullugu. Ilaqutaasut taakku aamma ingerlaqataasarput. Tassa taanna toqungasuulluinnarmik nalinginnaanerpaaq sakkukitsunnguaq, ila taama oqaatigiinnarsinnaavara. Taava taassuma saniatigut illoqarfimmi toqusimasoqaraangat soorlu uummataa unissimappat, imaluunniit toqutaasimappat, imminorsimappat. Taakkua suli sakkortunerup suliarinissaat. Taava soorlu oqaratta imminorsimasut, ilaanni sivisuumik uninngasimasut timi asioreersut. Ukiumut arlallit taamaattoq aasarpagut suliaralugillu. Tamakkua sakkortunerupput. Taava suli aamma sakkortunerusutut taasinnaavara soorlu uummataa unissimappat, taqqatigut milittoorsimappat, illoqarfimmi ilaagitoortoqarpat. Uummarsaagaluarnerat, uummarsaagaluarluni iluatsinngitsoortut. Aamma tamakkua sakkortoorujussuusarput. Taava saniatigut aamma taakani toqusuinaat suliarinerit. Uagut taanna toqunikoq taakkununnga eqqutereersimagaangatsigu. Taava misissuisarfimmi eqquttarparput toqusuinaaniittumik. Atsaajartarparput, tamaat atsaajarlugu. Taava misissuereernerisa kingorna politiit apeqqutaallutik uppernarsaatitatik amigarigaangamikkit ammarterneqarnissaat timip piumasarisarpaat. Kiap ammartertarpa? Ataasiinnaanngitsut portørit namminneq ammartarpaat ilinniarnikut. Nammineq mersoqqillugu. Suna ammarlugu? Inuup timaa ammartarpaat tamaat. Makkua tamaasa ammariarsinnarlugit iluaniittut tiguini tigusilluni. Taava niaqua aamma ammartarpaat kraniumi tamaat qillerumik peeriarsinnarlugu qarasaani aamma ilanngarsarpaat aamma. Røntgenmedicinerit tiguartarpaat tamakkua misilitassat laboratoriamiittut. Assigiinngitsualussuit kiisa ipai assigiinngitsut. Taava tiguarassaat tiguareeraangamik portørip sinnera isumageqqittarpaat. Mersornera, timip salinnera, atilersornera, illerfimmi kinera oqaluffiliaannera maani Nuummi. Toqungasulerissagussi suna piumasaqaataava? Nukittuisariaqarpoq tarnikkut. Nukittungaatsiartariaqarpoq. Toqungasulereqqaaravit qanoq misigivit? Ja, misigisaq eqqumiilaartorujuuvoq taanna. Ila quilertanalaarpoq toqungasulereqqaaqqaarluni, taamani toqungasulereqqaaqqaarami eqqaamavara uninngalaarnikoq, ullut marlunnik pingasut uninngalik imminut aallaalluni imminornikoq. Taamani misissormassuk uanga taamani najuuppunga ilinniartuullunga portøritut. Matut isiginera soqutaarujussuanngikkaluarluni tikka, taanna tikka apeqqutaasupilussuusarami toqungasoq. Soorlu ilaanni isigiuminaakkaluarluni tipeqarpianngikkaangat sakkortoorujussuarneq ajorput. Kisianni tipeqarujussuaraangama tipi tujorminartoq naamallugu taanna. Qamuuna attortinnalaartorujuuvoq misissuineq taamatut. Soorlu qanoq tipeqartarami? Tipittupilussuusarpoq inuup tikka. Imaattoq asiusimagaangami allat aalisakkat puisit asiugaangata taakku tipaat nalunngilarput. Kisianni inuup timaa asiusimasoq allanik tamatta tipinnersaavoq, taama oqaannarsinnaavunga. Okay. Maannakkut qanoq misigisarpit? Massakkut ukiup ingerlanerani taamatut toqungasuusaqattaaginnaanani aqqusaartoreernikuullugu massakkut. Annertunerusumik misigisimassaarnikuuvunga soorlu qamuuna attortinneq. Taanna suliassatut nalinginnaasutut isigilernikuuarput, taanna sivisuumik sulisimagaanni taanna sungiussassaavoq aamma allatut suliffinnisuulli. Suliassaannartut isigilernikuupput taakku. Qanigisassinnik toqusoqarpa, qanoq iliussavisi? Ja, taanna soorlu sulinitta nalaani ilaquttatsinnut toqusoqariataaraangat taanna toqusoortoq ilaquttaminut soorunami ilaanni tamatigorluinnangajaavi angerlaannartarpoq suliffimminngaanniit, ittuusoq taanna akueriuaannavippaa, taava allanik aggersaasarpugut, allat suleqatit taanna isumagisarpaat qaniginerpaasaq toqusimagaangat. Kisianni aamma nalaattarpunga soorlu nalunngisat, illoqarfimmi nalunngisagut tamakkua ulluinnarni naapittakkagut kammalaatigulluunniit imaluunniit kammalaatiginerpaasatta qanigisai. Tamakkua aamma suliarisarpagut aamma. Nuummi portørit ambulancemik aalleraangamik marlunnik immikkoortittarpai. Siulleq piaarnerpaamik aallerneq ulluinnarni taasartagaat kørsel 1. Kørsel 1 assigiinngitsorpassuupput, uummataat unittut, krampertut, kapitittut, imminoriartut, imminortut, piaarnerpaamik aallerneq illoqarfimmut. Tassa apeqqutaasarpoq inuuneq toquluunniit, tassani apeqqutaajunnaartarpoq kørsel 1. Imaassinnaavoq toquliusoq, imaassinnaavoq ajunngitsoq. Taava apuukkaangatta tattaaluunniit paasisarparput susoqavinnersoq. 2004-mi portørit 339-riarlutik piaartumik aallersimapput. Overportøri Morten Funk Jensen naatsorsuinera naapertorlugu. Kørsel 2 taanikuugatit, suuppamita taakku? Tassa nalinginnaasuupput taakku kørsel 2. Imaattoq annerusumik soorlu napisimasut, qutuujaqqasut, astmarlutik anersaartornerit taakku ajornartorsiortut. Sorpaalorujussuusinnaasarput assersuutigalugu taakku nalinginnaasunik aasakkat. 2004-mi portørit 1402-nik nalinginnaasunik aallersimapput. Overportøri Morten Funk Jensenip naatsorsorsimavaa allagartaatitik najoqqutaralugit 2004-mi sinerissamiit 2764-it Saanamut aallartarsimapput umiarsuarlutik timmisartorlutilluunniit. Aamma 2004-mi sinerissamut nunanulluunniit allanut aallarsimapput 2816-it umiarsuarlutik timmisartorlutilluunniit. Kisitsisit amerlanerulaarnissaat naatsorsuutigaa ingerlassinerit ilai allaneqarneq ajormata. Suligaangassi sunik atortorissaaruteqartarpisi? Tassa ukua una fjernsynera saana iluani filmiliuteeqqani peqarpoq arlalinni. Aajuku takusinnaasavut massakkut aqqaniliupput, 13-iugaluarput katillugit. Nakorsiartarfiup isaariarsua HV-nikkarni. Aani illulua massakkut nassartaarput 200 meter qaangerneq kisianni atassutaaruttartoq. Sunaana? Mobiiliusannguaq tassa taanna. Alarmiuvoq aamma, A1-iminngaanniit alarmimut toqqaannartumik alarmertarpoq. Nakorsiartarfimmi aamma. Taava taakkunngartarpunga piaarnerpaamik alarmeraanni. Oqaatiginikuuat aamma ambulancemi akuttaskeqartoq. Tassa taakku atortorissaarutit uummarsaanerput tunngasut. Taassuma iluaniipput atortoraarluni uummarsaanerit. Soorlu ampupuusit, mattusersuutit, taava tillernersiutit, suugarillu, akuttaskip iluaniipput taavalu ernisittunut atortut fodbakki. Aamma tassaniittarput. Taava taakkua saniatigut aamma bårernes tunngasut, skubbordet, halskrabit. Tamakkua tamarmik iluaniipput ambulancemi. Ilinniarnikuuarsi atornissaat tamakku tamarmik? Amerlanerpaartatta ilinniarnikuuaat taakku massakkut. Suli modulit ingerlaarput, uunga novembarimi modulit soortussaapput itsereernikut. Taava 60-igunarpoq januaarimiunngikkunik februaarikkunik tamatuma missaani. Illit modulit qassit tigunikuuigit? Modulit tamakkereernikuuakka uanga. Ilinniaraangassi suna ilinniartarpisiuk? Tassa moduleraangatta ilinniartarpunga ambulancernermut tunngasut, inunnik annaassiniarnermut tunngasut, uummarsaanermut tunngasut, kivitseriaatsit. Taava timikkut taanna tarnikkut, imaattoq ikkattuararsuarmik asuli eqqartullatsiarneqalaaginnartarpoq taanna. Taava inuup sananeqaatai aamma tassani ilinniarneqartarput aamma. Amerlasuaraaluppassuit 40 timer ingerlanerinnaanni ilinniarneqartarpoq sapaatip akunnera ataatsillugu modulitsi 40 timer sivisussuseqartarami. Taava qaangiukkaat piffissaq aamma 40 timer aamma modul 2. Tamarmik 40 timeriupput. Tamarmik suunngitsuararsuupput. Naksi iluaqutaasaqaat. Qanoq illit pissarsiaqaatigisarpigit? Pissarsiaqaatiginikuuakka taakkua modulit. Modulit taakku assut ilinniutiginikuuakka taava soorlu pisariilerujussuugami akuttaskimmi passussissagaanni modul 3 angoqqaartariaqarpoq. Modul 3-rsimagaanni aatsaat akuttaskimmi passussinnaavoq uummarsaanermi. Ajutoorujussuarsimasunilluunniit passussinermi, halskrabilersuinermi. Vakuummadrasit, skubbordet tamakkua tussagaanni taakku modulit pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Ukiup ataatsip ingerlanerani ingerlattakkasi nappaataat allanngorartarpat? Ukioq naallugu taakkuinnaasarput kisianni malunnarnerusarpoq soorlu upernalerfiini, ukiariartorfiini, taarsiartalernerani tamakku allannguuteqalaarput silaannaq malunnaataasartagut soorlu inuit ilaat astmartut bronkitissertut allatigulluunniit nappaatillit malugisartorujuuaat. Sila apeqqutaalluni ullorartarput ilaanni sanngiilliorujussuarlutik. Krampertartut krampeqqajaanerulertarput. Quatseqqaarfianni napisut amerlanerusarput. Soorlu tamakkuuluusinnaasarput. Ukiut ingerlanerat suliasartakkagut piffiit apeqqutaallutik ukiup nikkiartornera taanna malunnaataasarpoq aamma. Soorunami taakkuinnaasarput ukiup naallugu. Kisianni malunnarnerusarput taakku soorlu upernariartornerani, ukiariartornerani, taarsuarsiartalernerani. Nuummi portørit angutaannaapput maannakkut. Soormita? Assut kiiaq taanna akisinnaarpianngilaq kisianni ukiup ingerlanerani arnartaqartarnikuuvugut. Taakku arnartarisarnikuusagut aamma ajunngivipput. Aamma sinerissami nalunngilara illoqarfinni ataasiakkaani arnartaqartut aamma. Angutaani arnaanerluunniit apeqqutaajunnaarnikuuvoq ullutsinni. Timikkut tarnikkullu nukittuugaanni kørekorteqarlunilu arnaanngaluaruni angutaanngaluaruni sulisoqarsinnaavoq. Illit inuunermi isiginneriaatsit allanngornikuua? Ilaana eqqarsaatigissagaanni aallarteqqaaqqaarama imatut pissutsinik soorlu maanga peqqinnissaqarfimmi iserluni suliassaq suliaraleraanni malinnaanartupilussuuvoq ajutoortunut, toqusunut, allanulluunniit suliaritittunut. Taamaammat oqarsinnaavugut sulileqqaarama imatut inuunermi isiginneriaasera allaaneruvoq taamanikkut. Sanngiinnerulluni. Paasimasakka mikinerullutik. Kisianni ukiut ingerlaneranni massakkut oqarsinnaavunga. Massakkut isiginneriaasaqalernikuuvunga allatut. Ila toqusut tamakku akuerinnartariaqartarput. Inuunerlu ingerlaqqilluni. Tamakkununnga tunngasortai assorujussuit ilinniarfiginikuuakka timikkut tarnikkullu. Portøritut sulineq ilaatigut aamma suleriaasimik pitsaanerusunik ujartuisarput. Illoqarfimmi nalunaartut imaat ajutoorsimasut imaluunniit napparsimasut. Amerlasoorujussuit nalunaarutigineq ajorpaat suna ilami pissutaarpiarnersoq aaneqarnissaq aallertitsineranni. Tamakkua assut ilaanni amigaataasarput. Allagartannguami imaat soorlu imaattumi. Allagartami allaqqasarput ateq. Kia aterineraa, kina nalunaartuunersoq, sumi adresseqarnersoq, suna peqqutaanersoq taanna nalunaartoq. Taava pisuttoq, kørestolertoq imaluunniit båremiittoq, tassani allaqqasartoq tamarmik. Ilaanni soorlu oqarutta peqqutaasoq, oqarutta astma, allaqqavoq ilaa astma. Kisianni ilaanni apuuttarpugut peqqutaasoq allarujussuaq. Imaluunniit soorlu kørselsituuginnaagaluartoq nalinginnaasumik asassagaluartoq apuuttarpugut ilaanni toqulivissoq. Apeqqutaasorujussuusarpoq taakku nalunaartut, qanoq nalunaarsimanersut. Taamaammat pisariaqartorujuugaluarpoq eqqoqqissaartumik taanna nalunaarnissaat. Sumiiffia atialu. Taakku amigaataasartorujuupput nalunaartut taakkunani nakorsiartarfimmi taqqakkua isumagisarpaat imaattoq ukua. Sooq pisariaqarpa immersorluarneqarnissaa? Pissutigalugu imaattoq uagut nalunngittariaqarparput aallerfitsinni aasarput sunaanersoq. Tuaviuussassaanersoq imaluunniit nalinginnaasuunersoq. Taakku apeqqutaasartorujuupput. Astmartumik aallersimagaangatta silaannalersuutit iltit taqqamani ambulancemik piareersartarpugut. Taava silaannalersuutinik atortut kiinarpaasat tamakkua piareersartarpugut aallernitsinni. Taamaassinnaasarami apuukkutta anernikuluttorujussuarmik apuuteriasaarpugut, taava tiguarsinnerlugu atortussat piareersarlugit, taanna kinguarsaataalaartarami aamma pitsaanerpaarpaasarpoq suna tamaat piareersarlugu piffimmi apuunnissaq. Taamaattumik pisarialorujussuuvoq eqqoqqissaartumik nalunaarnissaq taamatut. Aamma oqaatiginikuuat ilaatigut illoqarfimmi aalleraangassi ima inuit inilliasut suliniarnissinni ilaatigut akornutaasinnaasut, taanna oqaluttuarilaarsinnaavit? Ja, soorlu imaappoq ilaannikkut illoqarfiup qeqqani imaluunniit illoqarfiup ilaani ajutoortoqarsimapput, orlulluniluunniit uppittoqarsimapput, aportittoqarsimapput imaluunniit krampersimagunik inuit akornanni. Aalleraangatta ilaanni pulariasaartarpugut inuppassuit akornanni, ussattut akornanni. Taava suliariniarnerani inuit avataaniittut allat ajoraluartumik akuliussuuttarput aamma. Ilaanni nilliasarput qaa toquliivik tigupallanniarsiuk taamaaliupallanniaratta soorlu taamaattukujuuqaat. Kisianni soorunami uagut suleqatigiit kisiat tusaasussaavara makkua avataaniittut eqqarsaatiginagu. Soorlu oqarutta aportissimappat imatut tiguinnapajullugu tigusussaanngilarput ingerlaannaq. Sakkortuumik aportissimappat halskræfteqqaartussaavarput, tassa qungasiusoq qungutsimut ikkuttartoq. Skubberumik tigusussaavarput. Taava aatsaat ambulancenut eqqullugu. Tassa minutsialunnguit taanna sivisussuseqarsinnaasarpoq. Inuit allat isaanni isigalugu sukkaattuaqqatut isigineqarsinnaasarluni. Kisianni soorunami eqqissilluni aamma tuaviornissaq. Piumasaqaatinik aamma sakkortoorujussuarnik aamma piumasaqaataavoq taanna. Imatut tuaviupalullutik ilisussaanngilagut eqqissillutik tuaviussaagut. Kisianni soorunami sapinngisamik sukkasuumik ingerlaniarsarissavagut kisianni eqqissisimalluta. Saanami portørit naammappat? Naa, amigarujussuarpugut taama oqaatigiinnarsinnaavara. Imatut piareersimasussat ambulancenut taakkua naammattuaannarput. Kisianni suliassat tamaasa ataatsimut isigissagaanni suliarparujorujussuit tamaasa suliaasarpugut taakkuinnannguulluta. Soorlu oqarutta taavorterput pingasuupput. Illup iluani suliassaq nalinginnaasut ingerlattussaavagut, portørit suliassaat soorlu eqqartorikkakka pilatsittussat, qinnguartartittussat, allanulluunniit ingerlassassat illup iluani. Taassuma saniatigut nunatsinninngaanniit saanaliartut, tikittut, isumagisarpugut ullormiit ullormut tamaasa. Aallartussat aamma tamakkua assigisaanitulli isumagisarpugut timmisartukkut umiarsuakkullu. illoqarfimminngaanniit saanaliarmat misissugaartittussat suliaritittussat tamaasa pittorlutik isumagisarpagut aamma. Taava aamma ambulancit isumagisarpagut. Toqungasulernera tamaasa isumagisarpagut. Taava ikittunnguullutik ilaanni suliassat ataatsikkuluutileraangata ulapittaqaagut. Angummateqqataruusaaginnaq ilaa kinguattooqqaannagilluta ullunaasarparput. Taamaammat oqaatigiinnarsinnaavara suli amerlanerusariaqaraluarpoq, soorlu.